วัสดีครับและนี่คือ Playground เล่นไปเรื่อยฮะอยู่กับ Marvel Midnight Suns ครับ EP ที่5ฮะตอนนี้มีเควสใหม่มาฮะให้เราเดินไปตามหาโทนี่สตาร์คครับหรือว่า Iron Man ของเรานั่นเองเขาอยู่ณที่นี่โอ้ยืนเก็บท่าอยู่เลยคุย Hey, for what it's worth, I think you did okay out there. You got some decent hang time, even given you were wearing, what, 70, 80 pounds of chainmail? On the stark scale of reckless yet daring heroics, I give it a solid 6 out of 10. Don't worry, you'll get there, with a little help. Star ตอบไปเลยขอบใจนะตอบแบบส่งๆแล้วกันเจอสตาร์กวนตีน Your support is appreciated. Oh, no problem. Already got a few ideas cooking. You're not allergic to บวก my เฉย medic กวน pod. ตีนกลับ You know แต่ what? บวกเฉย Never mind. Why spoil the อันนี้คือเหมือน surprise? สร้างความเว้นเชื่อใจ I อะ couldn't ฮะ help but overhear Auntie Caretaker over there telling you to get some rest. That sounds like a good idea to me. I suppose I could keep you ไม่ company on ชิน the way, กับหน้านี่ seeing เลย as our rooms อาจจะ are เพราะ in the same ผมชิน direction กับ and all. หน้าของโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์มั้งครับ No one should be forced to walk the hallways around here alone. So, here we are. The old room, huh? It's not bad. Functional. Solid construction. Almost cozy. Love the antique furnishings from the early Mephisto collection. พูดเรื่อง Full ห้อง transparency, Hunter. There's another reason I asked to join you here, other than my abject terror of this entire facility. Stopped here before while you were out. Wanted to surprise you with a nice little housewarming present. Was all set to write you a lovely welcome note, but I'm fairly certain that wasn't red ink in your quill. อะไรวะเนี่ย Stop here before เล่นมุกใส่เลยฮะเป็นโจ๊กครับ Quill what quill I do not have a quill. Even better. Relax, Tony. I simply jest. It is an ink derived of the spider lily flower. Red spider lily flowers. Of course it was. Obviously. With just a touch of amphibian blood for power. Haha! Another zinger. And we'll just leave it at that. Well, I suppose I should leave before whatever monstrosity that is most definitely hiding under your bed jumps out, rips my face off, and then proceeds to feast on my soul. I'll leave you to it. May your sleep be filled with pleasant dreams, Tony. Right back at you. Oh, and if you hear the shrieking of a grown man, please ignore it. It's just me walking to my room. ไม่ได้ค่าอันนี้เพิ่มอะเราก็ต้องอะไรเนี่ยได้ของมาโอเคโทนี่สตาร์คเขาให้เรามาฮะเปิดดูครับ Hi, I'm Tony Stark, but if you're hearing this message, you already know that. When I'm not saving the world, I solve the world's problems with technological means, like the one you're holding. I call it the Spark, a secure information and communication device built only for superheroes. It does all the usual. Private messages, pictures, calls for some reason. But it also comes with access to Superlink, a private social network exclusively for your cape-wearing, world-saving compatriots. You might ask, Tony, aren't you just repurposing a failed product from your communications division? If you do, I'll revoke access and let everyone else know you're in แล้วดูว่าเขาคอมเมนต์อะไรมาฮะว่าบทสนทนาเหมือนแชทอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้นมั้งครับโอเคเราต้องไปไหนต่อ Explore your room สำรวจใช่ไหม There was never enough room for my armor in this thing. อันนี้คือแต่งตัวเรามีอยู่125เหรียญฮะไม่ควรมาเสียอะไรกับเรื่องแบบนี้หรือเปล่ามันต้องเอาไปซื้ออย่างอื่นหรือเปล่าใช่ไหมหรือมันต้องให้เราลองซื้อ ถ้าจะให้เราลองซื้อ
ไหนๆก็ซื้อแล้วฮะผมชอบชุดนี้ซื้อเลยกดแช่ปึ๊บพอเข้าตรงนี้ปุ๊บ Customization เราก็มีเสื้อให้เลือกครับแต่งหน้าทาปากได้ด้วยเลือกลิปสติกได้อายไลเนอร์ไม่เมคอัพสิผู้ชายเนาะโอเคโอ้โหเงินเป็นทองเท่านั้นนะไม่ใส่แบบนี้ก่อนรูมอัปเกรดฮะโอ้โหโอเคจริงๆด้วยไม่น่าไปหมดกับเสื้อฮันเตอร์ไปไหนอีกสำรวจอะไรอีกเราสำรวจตู้ไปแล้วโคเซ็ตand painting คือรูปวาด painting นี่ชึบ We were all so happy then. นี่อากาธานี่น่าจะมาถึงอากาธาแม่มดม่วงอะฮะอากาธาแอกเนสใช่ส่วนซาร่าไหนวะซาร่าที่เป็นแคร์เทเกอร์ใช่เนี่ยผมเลยบอกว่าบ้านแอบบี้เนี่ยน่าจะเป็นบ้านของอากาธาถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็หมาแดงมีข่าวนี้โยงไปเมมฟิโต้อีกไหมไม่น่าใช่โอเคสำรวจตู้เสื้อผ้าแล้ว Journal Page คุณนะซาร่าต้องการอะไรเนี่ยโอเคเขียนเมื่อ3 เมษายน 1703 My โอ old เคเก็บ journal. ไว้ก่อน Maybe it is time I start writing in it again. แล้วก็ให้เรานอนอย่างนี้เลยเอานอนโอเคนอนปึ๊บฝันร้ายฮะนอนเสร็จปึ๊บฝันร้ายถ้าฮาร์ดเนสใช่แคทเกอร์ตั้งตัว I can stop her. Only I can stop her. เราเดินมาเจอใครครับเนี่ยลิลิธครับบุตรแห่งข้าเอ้าไอ้หมา Charlie! ชาลี I know. I missed you too. Let her enjoy the moment. She's been visiting your door every morning for the past 300 years. เช้าแรกหลังจากหลับมา300 ปี Not just her. I suppose that's why I might have been a little curt before. A little? You already made the ultimate sacrifice once. Maybe I'm in no rush to see you do it again. We do not choose our destiny. But we can choose to duck. First lesson you ever taught me. And still the most important.
especially now that you have all these eyes on you. I have noticed. To these people, you are a being of myth and legend, a grand hero of old. And they're right. You are a hero. But I also know the battle that rages within your soul. It's not enough that you are a hero. You need to decide what type of hero you will be. I'm sure there will be plenty of opportunity for that in the days to come. For now, I would head to the forge. Our new guests are eager to show you something. This was a lot easier when it was just you and I beheading the Dark Legion as we traipsed through the woods. Don't forget about Agatha. อย่าลืมอาร์ I ธา never นะ could. ฉันไม่เคยลืม ใช่ปะแปลถูกปะเนี่ย ไม่รู้ Forge Charlie was restless all night. อะไรบ้าง Something was wrong. We'll talk more Go later. to But for Forge. now, Stark has requested your ไป presence ที่ in the ฟอร์ด forge. ก่อนชิอืม Now, think you can tell your friend inside there to turn it up a few hundred Kelvin? I could. ร้อนมาก However, it ฮะ might shatter the containment spell preventing him from incinerating this facility. I think we're good. And just in time. The forge has certainly changed. มันดูเปลี่ยนไปนะเนี่ย Caretaker said this all happened after your siesta. What spooky castle would be complete without its own Babylonian demon-powered furnace? Sumerian fire demon. His name is Babs. Oh, now it all makes sense. Well, Man, once fire you get past the Sumerian. esoteric terror of the situation, I've found this thing actually has some uses. Molecular bonding, breaking down evil gamma serums, fashion accessorizing. Yes, speaking of, Oh, right. It's ready. your armor seemed to offer minimal protection against the venom creature. I noticed. ได้ชุดเกราะใหม่ที่ออกแนวฮีโร่ Well ฮะ hammered, well fired. Caretaker did not mention that you two were such skilled smithies. Yep, I am Iron Smithy. Perhaps you should just try it on. ลองใส่ดู ดูเป็นฮีโร่ยุคนี้ขึ้นมาหน่อยฮะ Still think I could have used a cloak. โอเค Stylish, damn near indestructible, and we even got the size right. Not bad for our first collaboration. ต้องคุย Hunter, your new attire suits you quite well. But how are you holding up on the inside? I know it's easy to look upon me and simply see the universe's utmost authority on all things mystical and macabre, Hunter. However, in addition to being Earth's sorcerer supreme, I am also your doctor. You mean a physician of the medical arts? You jest. I assure you, Hunter, I do not jest. They don't call me Mr. Strange, now do they? Except for Tony. Your awakening ritual was admittedly a touch more chaotic than I had originally intended, and after your violent encounter with Venom, my oath to Hippocrates compels me to check in with you. Simply put, how do you feel? เขาถามรู้สึกยังไงอืมรู้สึกว่ามีงานที่ต้องทำแล้วกันโอเค You did not awaken me to discuss feelings, Doctor. I'm ready to do what I must. Ah, yes, you mean ลบหนึ่ง complete เฉย your prophesied destiny and bring about the destruction of your mother? I know some psychiatry professors at my alma mater that would ความ love to เชื่อ talk ใจ with ล you. บหนึ่งมี How ผล you อะไรไหม feel ครับ is เนี่ย just as important to me as your mission, Hunter. The two are innately interconnected, more than you know. I, for one, do not know if I will ever feel 100% again after the events of yesterday. I เพ still ราะอย่าง can't นี้แหละ believe ผมเลยอยากให้มันมีเวอร์ชัน what ภาคไทย transpired. Sanctum, all that knowledge, Wanda, lost, swallowed whole by the black mouth of that foul venom creature.
With all my resources, all my gifts, I should have seen this outcome spelled out in the sacred geometry of this universe years ago. But I miscalculated. วิธีสอง all my gift อย่าปลอบเขาหน่อยไหม Don't blame yourself อย่าโทษตัวเองเลย Lilith's power has placed a dark shroud over us all, Doctor. You are not alone in this. Your Okay. words are appreciated still. บวกหนึ่งกลับมา The underlying truth of the situation to become shrouded as well. It's not just the Sanctum Sanctorum that was lost yesterday. It was my protege, Wanda. She is my charge, my responsibility, and I failed her. But I am determined not to let that happen with you, Hunter, which is why I am here to answer any questions you may have. Perhaps my wisdom may benefit you more than it has me thus far. เขาพูดถึงเรื่องวันด้าใช่ไหม เราต้องอยากรู้เกี่ยวกับวันด้าเพิ่มสักหน่อย How did Wanda come into your care? Wanda's story is quite tragic and perhaps not mine to tell. There was an accident on the Abbey grounds not long ago ไม่อยากเล่าสัก involving งั้น Agatha. The what accident Abbey ground not ago อากาธาถ้าเราเป็นตัวละครแล้วจริงชื่ออากาธาปุ๊บอากาธาเด็กรู้จักเราก็ต้องอากาธา I feel like everyone is avoiding mention of Agatha. I can't say I'm surprised, but I'm afraid it's really not my place. You should speak to Sarah about her when you're ready. ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมั้งเนี่ยแล้วเราลองคุยกับการรักษาแซงทัมดู Tell me about your sanctum's wards of protection. I have never heard of a protection spell that powerful. In your time, I'm sure you encountered a variety of minor wards and protective อันนี้ spells. น่าจะไม่เกี่ยวกับการ The Sanctum เพิ่มความเชื่อใจเลยมั้งครับ shielded by one such น่าจะอธิ incantation, บาย greatly ไอ้นี่เฉ amplified ย by the convergence of ๆ เพราะฉะนั้น levels. เราน่าจะเดินจากไปได้แล้วโอเคเราคุยเรื่องนิวยอร์กก่อน And no one has ever broken the spell? Ever? There's always a first for everything, but I had honestly never imagined a scenario in which the wards could be broken. Perhaps it was arrogance on my part, but Lilith is among the more cunning enemies we've ever faced. โอเค ไปได้ Let us talk later. Visit whenever you like. It's not often I get to converse with a true legend. เสร็จแล้วต้องคุยกับโทนี่ไหมคุยกับโทนี่ I hate to admit it, but somehow this ancient forge puts any arc reactor I've got to shame. Who would have thought mystically bound demon power would be so damn energy efficient? Or carbon neutral? Certainly got that new suit of yours done a lot faster than I expected. Speaking of, what's the verdict, boss? พูดเรื่องอะไรวะเนี่ย จับใจความว่า ชุดใหม่ ขอบคุณเขาสักหน่อย It is nice having an armorer on demand. Anytime. I tried to make this version a little less palatable to that symbiote thing. It was this close to making it menthol flavored. The tools are just one part of the equation. You gotta know how to use them too. You were out, what, 300 years before we woke you from your eternal rest? I'm betting you have questions, so ask away, Hunter. อย่าเพิ่งถามอะไรหรือเปล่า
ลองถามเรื่องราวเขาดู You must have an interesting origin story of your own. Well, just your typical American boy. Pops was a founding member of the military-industrial complex. Mom, a famous socialite. Tragedy struck when I lost them both in a car crash, which turned out to be a hit from a rival corporation. I spent my early teens at MIT, trying to clear my head. ก็เล่าประวัติ I ตัว was เอ all ง set อะ to follow in Dad's ฝอยยับ footsteps เลย as a war profiteer. Then one day, fortune shined on me, in the form of some errant shrapnel that lodged itself just above my heart. So I did what anybody in that situation would do. I built a super suit and started fighting crime. Fighting crime You seem well adjusted enough, considering. Exactly. Which means there's hope for you yet. I find these apocalypse scenarios will save you tons of therapy. ไม่น่าจะต้องถามอะไรแล้วมั้ง Thanks for catching me up on things. Anytime. Oh, and speaking of things, remember that creepy gamma goop you found from that hopped-up Hydra soldier? Well, I gave it a peek, and it explains a lot. If you have a minute, meet me at the anvil over there, and I'll walk you through it. I promise it'll be worth your time. Whoa! Thought you were a ghost for a second. You aren't, are you? ทีนี้เราต้องไปหานิโก้มิโนรุซึ่งเป็นเควสต่อไปฮะให้ไปทางโน้นไปทางไหนกันโอเคที่ไหนครับเนี่ยไม่ใช่แล้วแหละผิดทางแล้วแหละแล้วทำไมไม่ดูแมพเขาน่าจะอยู่ในเดอะแอบบี้แล้วเดอะแอบบี้นี่คือเดอะแอบบี้กลับมาที่เดิมชึบโอเคนี่คือฟอร์ดไม่เหมือนยังไม่ประสบยังไม่สำเร็จภารกิจที่ฟอร์ดเหรอแกมาคอยแอนาลิสNow, I doubt advanced gamma thermodynamics was a hot topic at Yale Demon Hunting School, so I'm just going to give you the condensed version. I appreciate that. Closest I've ever seen to this substance is pumping through Bruce's veins. Part gamma accelerant, part unknown element. Calling it coil for now, given its unique atomic structure. Man, I love acronyms. This stuff is more volatile than Nick Fury on a Monday morning, but Hydra doesn't seem to mind. They're using it to get stronger. Exactly. A few drops would make your average salamander look like Fin Fang Fu. พูดถึงฟินแฟงฟูนะฮะ Thankfully, with a little help from Dr. Spooky and our haunted Fin oven Fang over Fu here, จะเป็น I มั think ง two ก can ร play นะ this game. มัง You ก were ร not 5 นิ้วเลย suggesting we start injecting ourselves with it. No,เป็น nothing เอ like เลี่ยนที่มี that. รูปร่างเหมือนมังกร Though I can see some future applications for my energy drink line. I was thinking we apply this stuff towards upgrading our equipment. I like where this is going. Just give me a little time here and I can whip up some pretty fun toys. How about we give Hydra a taste of their own gamma-powered medicine for a change? How's it going, boss? โอเคได้แกมมาคอยมาอันอะไรสิแกมมาคอยฮะ This never gets old. Got some upgrades for you, hot off the press. Or forge. เปิดชึบเลือกหนึ่งอย่างฮะเป็นเจ้าของแล้วอย่างละ2 ใบฮะ
เราเลือกของเบรกก่อนแล้วกันเพราะเบรกเหมือนจะเก่งสุดนะตอนนี้ Hunter, when you have a minute, come meet me in the yard. โอเคแล้วก็วิ่งไปหาเบรกใช่ไหมไปหาเบรกWelcome to the yard. At least that's what we're calling it these days. Caretaker put me in charge of your training. Too bad she didn't listen to me สนาม yesterday. ฝึกซ้อมนะ Now that we know what we're up against, I think we can all use อย่า the บอกว่าเราจะ practice. ได้ดาบเล่มนี้นะ Any questions? มีคำถามไหมใช่มี I did, but they are about you. เอาของ Right คุณ when it's time to train? From all Sarah told us about you, she never described you as lazy. เขาอยากให้เราซ้อมก็ไปซ้อมแล้วกันนะค่อยคุยกันทีหลัง Train first, then talk. All right then. Before we trained, you had questions. Go on, ask. Tell me about the Midnight Suns. คุยเรื่องไม่ได้สักก่อน All right. อยากรู้เกี่ยวกับทีมเมทแล้วกันฮะ What can you tell me about the others? Nothing. Ask them yourself. ให้ไป I'm ถาม not เอง asking you to break anyone's confidence. Fine. Which one? อยากรู้เรื่องล็อบบี้แล้วกัน What about Robbie? He's Robbie exactly is- what he seems. Well, sort of. He's open with people. Easygoing. Sometimes that comes across as dopey, but don't get the wrong impression. He's quick to make friends, and once he does, he's your friend for life. So don't let him down, or I'll hold it against you. Anybody else? พอแล้ว Nobody else. Sure. ไปแล้วกัน Thanks, Blade. Sure. รู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยครับทีนี้เควสคืออะไรต่อ เราอยู่ตรงนี้ใส่ชุดให้เบรดได้เรามีชุดนี้โอเคแล้วก็อะไรอีกอ่ะ edit deck นี่ไงมันอัปเกรดได้เอาอะไรออกเนี่ยเอาควิกสไตร์ออกได้ใช่ไหมมันให้ใส่เต็มที่ได้แค่2 ใบโถเอ้ยแล้วเรามี3ไงแย่เลย
สต้องไปไหนอีกไปตามเควสก่อน Hey, ไม่ให้กลับไปอ๋อดาบ nice to get some fresh air. Hardly any Okay, cobwebs or ghosts out ability. here. No pain, no gain. นี่ไงมี2ใบปึ๊บก็อัปเกรดฮะโอเค All right then. โอเคครับ ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงที่แบบสอนให้เราทำนู่นทำนี่เพิ่มอีกเยอะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับมีคอมเมนต์แนะนำติชมใดๆฮะพูดคุยกันเข้ามาได้ฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ